Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 587. Aji laga povitro kitab puribole tu Khandan khan laga dusra kitab, chapters 22 through 25. Khandan khan laga dusra kitab, chapter 22. Juda laga raja Ahaziah. Aro Jerusalem te thakia khan tai laga chutu chukura Ahaziah ke tai potuli raja banaise. Kile koile utu bhag laga manu khan jun khan Arabia jati khan logote camp te ahise, sob dangor ke morai dise. Etu para Juda laga raja Jehoram laga chokora Ahaziah chulaise. 42 sal asile Ahaziah jetia tai chulabo lagise, aro tai Jerusalem para 1 sal chulaise. Tai ama laga nam bi Athaliah asile, Omri laga chukuri. Tai bi Ahab laga ghor laga rasta te biraise, kile koile tai ama asile tai laga ukhil bia kuribole. Ji pura tai Ahab laga ghor nishina utu malik usor te bia kurise. Kile koile tai baba moria piche tai laga khotom nimite tai khan asile tai ke samjhai dia khan. Tai bi tai khan laga khuta hisab te biraise aro Israel laga raja Ahab laga chukura Jehoram logote Syria laga raja Hazael ulta lurai kuribole Ramoth Gilead te jaise aro Syria jati khan Joram ke marise. Aro tai bhal hobo nimite Jezreel te wapas ahise. Utu jokhom nimite ji tai ke Rama te dise. Jetia tai Syria laga raja Hazael logote lurai kurise. Aro Juda laga raja Jehoram laga chokora Azaria, Ahab laga chokora Jehoram ke log kuribole niche Jezreel te jaise, kile koile tai bimar asile. Aro Ahaziah Joram te ahia nimite Ishwar para khotom kurise. Kile koile tai jetia ahise, tai Jehoram logote Nimshi laga chokora Jehu ulta ulai kene jaise. Jun ke utu malik rakhise Ahab laga ghor ke khotom kuribo nimite. Aro enika hoise, tate jetia Jehu Ahab laga ghor opor te faisla kuri ase, aro Juda laga neta khan ke paise, aro Ahaziah laga bhai kokai khan laga chokora khan ke, jun Ahaziah nimite kam kure, tai takhan ke moraise, aro takhan Ahaziah ke bisarise, aro takhan tai ke thurise, kule kile tai Samaria lukaise. Aro tai ke Jehu osor te anise, aro takhan jetia tai ke moraise, takhan tai ke khobor dise, kile koile takhan koise, tai Jehoshaphat laga chokora ase, jun tai laga pura mon pura utu malik ke bisarise. Etu pura Ahaziah laga ghor utu desh ke thuri kene thakibo nimite takot thakia nai. Juda laga rani Athaliah. Hoile bi jetia Ahaziah laga ama Athaliah saise tai chokora morise, tai uthise aro Juda laga ghor pura sob raja laga bichon ke khotom kurise. Hoile bi Jehoshaphat raja laga chukuri Ahaziah laga chukura Joash ke luise, aro raja laga utu chukura majo pura tai ke jo kurise, jun khan ke moraise, aro tai ke utu tai ke aro tai laga aya ke ekta khumabole kamra te rakhise. Enika pura Jehoshaphat raja Jehoram laga chukuri, pujari Jehoiada laga maiki, kile koile tai Ahaziah laga bhuini asile. Tai ke Athaliah pura lukaise, etu pura tai tai ke morai dia nai. Aro tai 6 sal Ishwar laga ghor te takhan logote lukai kene asile. Aro Athaliah utu jaga opor te chulaise. Khandan khan laga dusra kitab, chapter 23. Athaliah ulta chuchibole uthia. Aro 7 sal laga sal te Jehoiada niche ke takot kurise, aro luise 100 khan laga captain khan, Jeroham laga chokora Azariah, aro Jehohanan laga chokora Ishmael, aro Obed laga chokora Azariah, aro Adaiah laga chokora Maaseiah, aro Zikri laga chokora Elishaphat, tai logote khuta milabole dise. Aru tai khan Juda te biraise, aru Juda laga sob town khan para Levi jati khan ke joma kurise, aru Israel laga asul baba khan ke, aru tai khan Jerusalem te ahise. Aru utu pura mondoli Ishwar laga ghor te raja logote ekta kotha milaise. Aru tai tai khan ke koise, "Sabi, raja laga chokra pura cholabo, jinika utu malik David laga chokra khan nimite koise. Itu ase, utu saman ji apuni khan kuribo. Apuni khan pura tin bhag laga ek bhag jun khan Sabbath te gusibo, pujari khan pura aru Levi jati khan pura dorja khan laga chowkidar khan hobo, aru tin bhag laga ek bhag raja laga ghor te thakibo, aru tin bhag laga ek bhag gate laga niche phine thakibo, aru sob manu khan utu malik laga ghor laga veranda te thakibo. Hoile bi kun ke bi utu malik laga ghor te ahibo nadibi, pujari khan chari kene, aru tai khan jun khan Levi jati khan laga kam kuribo. Tai khan bhitor te jabo, kile koile tai khan pobitro ase. Hoile bi sob manu khan utu malik laga chowkidar kuribo. Aru Levi jati khan raja ke call kuri kene thakibo. Sob manu nijor hatiyar khan nijor hath te lukai kene, aru jun bi ghor te osor te ahibo, tai ke morai dibo. Hoile bi apuni khan raja logote thakibi, jetia tai bhitor te ahibo, aru jetia tai ulai kene jabo." Itu pura Levi jati khan aru pura Juda enika sob kurise, jinika pujari Jehoiada koi dise. Aru sob manu nijor manu khan ke luise, jun khan Sabbath te bhitor te ahibo, tai khan logote jun khan Sabbath te ulai kene jabo. Kile koile pujari Jehoiada kam khan bon kuria nai. Itu opor te pujari Jehoiada 100 khan laga captain khan ke dise, champhul khan, aru komor rusi khan, aru thal khan, ji raja David laga asile, ji Ishwar laga ghor te asile. Aru tai sob manu khan ke rakhise, sob manu nijor hatiyar khan nijor hath te lui kene, mondir laga dahina phine pura mondir laga baya phine tok, puja jaga aru mondir laga kinar pura, raja laga kinar pura gol kuri kene. Itu piche tai khan raja laga chokra ke ulai kene anise, aru tai upor te raja laga tupi rakhise, aru tai ke niyom dise, aru tai ke raja banaise. Aru Jehoiada aru tai chokra khan tai ke pobitro kurise, aru koise, "Ishwar raja ke bachabi." Itya Athaliah jetia hunise manu khan polai ase aru raja laga nam ucha kuri ase, tai utu malik laga ghor bhitor te manu khan osor te ahise. Aru tai saise, aru sabi, ghusia rasta te raja tai laga ucha khuri kinar te khara ase. Aru neta khan aru bacha khan raja laga kinar te ase. Aru utu jaga laga sob manu khan khushi hui kena ase. Aru bacha khan bachaise, kanna kuria khan bi bacha laga saman khan lui kene, aru enika jinika nam ucha laga gana kuribole hikaise. Tetya Athaliah nijor kapur khan phataise aru koise, "Dhukka baji, dhukka baji." Tetya pujari Jehoiada 100 khan laga captain khan ke ulai kene anise, jun khan ke sipoi khan upor te rakhise, aru tai khan ke koise, "Tai ke itu jaga pura ulai kena lui jabi. Aru jun tai piche ahibo, tai ke dao pura morabi. Kile koile pujari koise, tai ke utu malik laga ghor bhitor te namorabi." Itu pura tai khan hath khan rakhise tai upor te. Aru tai jetia raja laga ghor kinar te ghura laga gate te ahise, tai khan tai ke tate moraise. Jehoiada laga putuli kuria niyom khan. Aru Jehoiada ekta khuta milaise, tai majo te aru sob manu khan majo te, aru raja majo te, tetya tai khan utu malik laga manu khan hobo. Itu piche sob manu khan Baal laga ghor te jaise, aru itu ke bhangai kene giraise. Aru tai laga puja jaga khan, aru tai laga murti khan bhangai kene tokra kurise. Aru utu puja jaga khan osor te Baal laga pujari Mattan ke moraise. Jehoiada bi Levi jati khan laga pujari khan laga hath pura utu malik laga ghor nimite kam rakhise. Jun khan ke David utu malik laga ghor te bhag kurise, utu malik nimite julai kene dibo nimite, jinika itu Moses laga niyom te likhi kena ase, khushi hui kene aru gana kuri kene, jinika itu David pura kurise. Aru tai utu malik laga ghor laga gate khan te chowkidar khan rakhise. Aru kun bi jun ji saman te hoile bi niyom para moila ase, bhitor te nagusibo. Aru tai sob khan laga captain khan ke luise, aru raja ghor manu khan ke, aru manu khan laga governor khan ke, aru utu jaga laga sob manu khan ke, aru raja ke utu malik laga ghor para niche anise. Aru tai khan ucha gate para raja laga ghor te ahise, aru raja ke utu desh laga raja bohia jaga te rakhise. Aru utu jaga laga sob manu khan khushi hoise. Aru utu town shanti asile, tai khan dao para Athaliah ke morai dia piche. Khandan khan laga dusra kitab, chapter 24. Judah laga raja Joash. Joash 7 sal asile, tai jitia chulabo lagise, aru tai Jerusalem para 40 sal chulaise. Tai ama laga naam bi Zibiah asile, Beersheba para. Aru Joash pujari Jehoiada laga pura homoi te utu kurise ji utu malik osor te thik ase. Aru Jehoiada tai nimite duita maiki luise. Aru tai paise chukura khan aru chukuri khan. Aru etu piche enika hoise, Joash utu malik laga ghor thik kuribole bhabona kurise. Aru tai pujari khan ke aru Levi jati khan ke eke logote joma kurise. Aru tai khan ke koise, "Ulai kena Judah laga town khan te jabi aru pura Israel para poisa joma kuribi, sal piche sal apuni khan laga Ishwar laga ghor thik kuribole, aru sabi apuni khan etu kam joldi kuribi." Enika hoile bi utu Levi jati khan joldi kuria nai. Aru raja asol ke matise Jehoiada ke. Aru tai ke koise, "Kile apuni Levi jati khan ke Judah para aru Jerusalem para joma kuria khan anibo dia nai? Utu malik laga nokor Moses laga kotha hisab te aru Israel laga mondoli hisab te janai dia laga pobitro triple ghor nimite? Kile koile Athaliah laga chukura khan, utu bia maiki Ishwar laga ghor ke bhangaise. Aru utu malik laga ghor laga sob pobitro saman khan bi tai khan Baalim opor te dise." Aru raja koi dia nimite tai khan ekta baksha banaise, aru utu malik laga ghor laga gate te bahar phene etu rakhise. Aru tai khan pura Judah aru Jerusalem ekta jankari dise, utu malik osor te utu joma kuria khan anibole, je Ishwar laga nokor Moses sukha jungle te Israel opor te rakhise. Aru sob neta khan aru sob manu khan khushi hoise aru anise, aru utu baksa te rakhise, tai khan khotom kuria tok. Etia jinika hoise, ji homoi para utu baksa raja laga kam jaga te anise, Levi jati khan laga hat para, aru tai khan jitia saise, tate bishi poisa hoise, raja laga master aru dangor pujari laga sahab ahise, aru utu baksa ke khali kurise, aru etu luise, aru etu ke aru bi nijor jaga te bukhi kena anise. Enika tai khan din piche din kuri thake, aru bishi poisa joma kurise. Aru raja aru Jehoiada enika ki dise, jun utu malik laga ghor nimite kam kuri ase, aru hajira kuria ghor mistri khan ke, aru khuri mistri khan ke utu malik laga ghor thik kuribo nimite, aru enika kibi jun utu malik laga ghor thik kuribo nimite loha aru pitol te kam kuri ase. Enika pura kam kuria manu khan kam kurise, aru tai khan pura utu kam thik kurise. Tai khan Ishwar laga ghor ke etu nisina kurise, aru etu ke takot dise. Jehoiada laga niyom khan ke notun kuri kena banaise. Aru tai khan jitia etu khotom kurise, tai khan bachi kena thakia poisa raja aru Jehoiada osor te anise. Ji pura banaise utu malik laga ghor nimite borton khan, matlab kam kuribole laga borton khan, aru etu logote dibole, aru chamus khan, aru sona aru chandi laga borton khan. Aru tai khan Jehoiada laga pura homoi te utu malik osor te hodai cholai kena dia khan dise. Hoile bi Jehoiada bura hoise, aru tai jitia murise, bishi bura hoise. Tai 120 sal asile, tai jitia murise. Aru tai khan tai ke David laga town te raja khan majo te kobor dise, kile koile tai Israel te bhal kurise. Duita phine bi, Ishwar phine aro nijor ghor phine. Itya Jehoiada muria piche Juda laga neta khan ahise, aro raja osor te sonman janaise. Titya raja tai khan ke manibo lagise. Aro tai khan nijor baba khan laga Ishwar utu Malik laga ghor charise, aro puja jungle aro murti khan ke puja kurise. Aro tai khan laga etu galti nimite Juda aro Jerusalem opor te khong hoise, khong ahise. Enika hoile bi tai prophet khan ke pataise tai khan osor te. Tai khan ke aro bi utu Malik osor te anibole, aro tai khan bia janaise, tai khan ulta. Hoile bi tai khan kan nadia hoise. Aro Ishwar laga atma pujari Jehoiada laga chokora Zechariah opor te ahise. Jun manu khan opor te khara hoise. Aro tai khan ke koise, Ishwar enika koise, apuni khan kele utu Malik laga kotha khan namania hoise? Titya apuni khan bhal kuribo naparibo. Kele koile apuni khan utu Malik ke charise, tai bi apuni khan ke charise. Aro tai khan tai ulta kotha milaise, aro raja pora koi dia nimite utu Malik laga ghor laga veranda te tai ke pathor khan pora marise. Enika pora Joash utu morom khan mon te rakhia nai, je tai baba Jehoiada tai ke kurise, hoile bi tai chokora ke moraise. Aro tai jetia murise, tai koise, utu Malik etu ke sabi aro etu ke wapas kuribi. Joash cholai thaka khotom hoise. Aro utu sal khotom hobole homoi te enika hoise, Syria laga sepai khan tai ulta uthi kena ahise. Aro tai khan Juda aro Jerusalem te ahise, aro manu khan majo pora manu khan laga sob neta khan ke khotom kurise, aro tai khan laga sob saman khan Damascus laga raja osor te pataise. Kele koile Syria jati khan laga sepai khan manu khan laga gumti bhag logote ahise, aro utu Malik ekdom bishi sepai khan ke tai khan hat te dise. Kele koile tai khan nijor baba khan laga Ishwar utu Malik ke charise. Etu pora tai khan Joash ulta faisla kurise. Aro tai khan jetia tai pora jaise, kile koile tai khan tai ke bishi bimar kuri kena charise. Tai laga nijor nokor khan tai ulta kotha kurise, pujari Jehoiada laga chokora khan laga khun nimite. Aro tai ke tai laga bisna upor te marise, aro tai murise. Aro tai khan tai ke David laga town te kobor dise, hoile bi tai khan tai ke raja laga pathor gupha khan te kobor dia nai. Aro etu khan ase, tai khan jun khan tai ulta kotha kurise. Ekta Ammon maiki Shimeath laga chokora Zabad, aro ekta Moab maiki Shimrith laga chokora Jehozabad. Itya tai laga chokora khan hoile aro tai opor te bishi kam khan hoise, aro Ishwar laga ghor ke thik kuria sabi, etu khan raja khan laga kitab laga kahani te likhi kena ase. Aro tai chokora Amaziah tai putile cholaise. Khandan khan laga dusra kitab, chapter 25. Juda laga raja Amaziah. Aro Amaziah 25 sal asile tai jetia cholabo lagise, aro tai Jerusalem pora 29 sal cholaise. Aro tai ama laga naam asile Jehoadan, Jerusalem pora. Aro tai utu kurise je utu Malik osor te thik ase, hoile bi thik mon pora nohoi. Aro enika hoise, jetia utu desh thik pora tai ke dise, tetia tai utu nokor khan ke moraise, jun khan tai baba raja ke moraise. Hoile bi tai tai khan laga bacha khan ke morai nai. Hoile bi jenika Moses laga kitab te niyom ase, enika kurise. Je jaga te utu Malik janaise, koise, baba khan bacha khan nimiti namoribo, bacha khan bi baba khan nimiti namoribo. Hoile bi sob manu nijor pap nimiti moribo. Edom ulta lorai. Etu opor te Amaziah Juda ke eke logote joma kurise, aro hazar khan opor te captain khan banaise, aro so khan opor te captain khan, tai khan baba khan laga ghor khan hisab te pura Juda aro Benjamin te. Aro tai tai khan ke 20 sal aro etu opor te ginti kurise. Aro tai khan ke 300,000 bhal manu khan paise. Lorai te ulai kene jabo paria, jun champul aro dhal cholabo pare. Tai Israel pora 100,000 bhoi nakuria takot thakia manu khan ke bi hajira di luise 100 talent chandi pora. Hoile bi tate Ishwar laga ekta manu tai osor te ahise, koise, "O raja, Israel laga sepai khan ke apuni logote jabo nadibi. Kile koile utu Malik Israel logote nai, matlab Abraham laga sob bacha khan logote. Hoile bi apuni jabo mon hoile etu kuribi. Lorai nimite takot hobi. Ishwar apuni ke utu dushman osor te girai dibo. Kile koile Ishwar modot kuribole takot ase aro niche girabole." Aro Amazia Ishwar laga utu manu ke koise, "Hoile bi ami utu 100 talent nimite ki kuribo, je ami Israel laga sepai khan ke dise?" Aro Ishwar laga utu manu koise, "Utu Malik apuni ke etu pora besi dibo pare." Tetia Amazia tai khan ke alag kurise. Matlab, utu sepai khan ke jun khan Abraham pora ulai kene tai osor te ahise, aro bi ghor te jabole, je nimite tai khan laga khung juda ulta besi julise, aro tai khan besi khung hoi kene ghor te wapas jaise. Aro Amazia nije ke takot kurise, aro nijor manu khan ke lui jaise, aro nimok pahar niche jaise, aro Seir laga bacha khan pora 10,000 ke muraise. Aro dusra 10,000 ke Juda laga bacha khan jinda thuri kene lui jaise, aro tai khan ke pathor laga upor te anise, aro utu pathor pora tai khan ke niche phelaise. Tetia tai khan sob bhangi kene tokra hoise. Hoile bi utu sepai khan laga bhag jun khan ke Amazia wapas pataise, tetia tai khan tai logote lorai te najabo, Juda laga town khan upor te girise, Samaria pora Beth Horon tok, aro tai khan pura 3,000 ke marise, aro besi saman loise. Etia eneka hoise, Amazia Edom jati khan ke morai kena aha piche, tai Seir laga bacha khan laga ishwar khan anise, aro etu khan tai laga ishwar khan hobo nimite rakhise, aro etu khan osor te nijor matha niche kurise, aro etu khan osor te agarbatti cholaise. Je nimite utu Malik laga khung Amazia ulta chulise, aro tai ekta prophet tai osor te pataise, jun tai ke koise, "Kile apuni manu khan laga ishwar khan ke bisarise, jun tai khan laga nijor manu khan ke apuni laga hath pora bachabo paria nai?" Aro eneka hoise, tai jitia tai logote kotha koi ase, tetia raja tai ke koise, "Apuni raja laga ukil ase? Charibi, kile apuni muribo?" Tetia utu prophet charise aro koise, "Ami janise, Ishwar apuni ke khotom kuribole bhabona kurise. Kile koile apuni etu kurise aro ami laga kotha hunia nai." Israel ulta lorai. Etu piche Juda laga raja Amazia kotha kurise aro Joash osor te pataise, Jehoahaz laga chokora, Jehu laga chokora, Israel laga raja koise, "Ahibi, ami khan ekjon dusra ke osor te sabo." Aro Israel laga raja Joash, Juda laga raja Amazia osor te pataise, koise, "Utu kata ghas je Lebanon te asile, cedar osor te pataise, je Lebanon te asile, koise, 'Apuni laga chukuri ke ami laga chukura nimite maiki kuribo dibi.'" Aro tate pora ekta jungle janwar bar hoise, je Lebanon te asile, aro utu kata ghas ke niche khuchaise. Apuni koi ase, "Lo, apuni Edom jati khan ke marise, aro apuni laga mon phutani kuribole apuni ke upor te uthaise. Etia ghor te thakibi. Kile apuni niche jokhom kuribo, tetia apuni giribo, matlab apuni aro apuni logote Juda." Hoile bi Amazia nahunia hoise, kile koile etu Ishwar pora ahise. Tetia tai tai khan ke tai khan laga dushman khan laga hath te dibo paribo, kile koile tai khan Edom laga ishwar khan piche bisarise. Etu pora Israel laga raja Joash uthi kena jaise. Aro tai khan ekjon dusra ke osor te saise, duijon bi tai aro Juda laga raja Amazia Beth Shemesh te, je Juda laga ase. Aro Juda Israel osor te bia hoise, aro tai khan sob manu niche triple ghor te polaise. Aro Israel laga raja Joash, Juda laga raja Amazia ke loise, Joash laga chokora, Jehoahaz laga chokora, Beth Shemesh te, aro tai ke Jerusalem te anise, aro Jerusalem laga bera ke bhangai kena giraise, Ephraim laga gate pora Kinnereth toh 400 hath. And he took all the gold and the silver and all the vessels that were found in the house of God with Obed-Edom, and the treasures of the king's house, the hostages also, and returned to Samaria. Aru Judah laga raja Joash laga chokra Amaziah, Israel laga raja Jehoahaz laga chokra Joash moria piche 15 sal jinda thakise. Itya Amaziah laga dusra kam khan poila aru piche sabi. Etu khan Israel aru Judah laga raja khan laga kitab te likhi kena thakia nohoi? Itya, jitia pura Amaziah utu Malik piche jabole charise, tai khan tai ulta Jerusalem te ekta khuta kurise, aru tai Lachish te pulaise. Hoilebi tai khan tai piche Lachish te phataise, aru tate tai ke moraise. Aru tai khan tai ke ghora khan opor te anise, aru tai ke Judah laga town te nijor baba khan logote khobor dise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma hi apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar hi sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.